Nakkeda masselemu, to iya engka bantui ko makkuanna. Ina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali berjumpa bersama saya, Elias Channel. Dan pada kesempatan kali ini, saya hadirkan kembali khutbah Jumat di Masjid An-Namirah Labalili, edisi Jumat 1 Desember tahun 2023. Oke, biar tidak penasaran dengan videonya, tonton, lanjut tonton video berikut ini. Allahu yaumil Jum'ah. Fadilatan azimatan li ibadihi muhibbin. Tazkiratan li ibadihi mukhlisin. Asyhadu an la ilaha illallah wahidul qahhar. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal muslimun al-hadirun, usikum wa iyaya bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Faqad qala Allahu ta'ala fil kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka haditsul ghasiyah. Wujuhun yawma idzin khasyi'ah, amilatun nasibah, tasla naran hamiyah, tusqa min ainin aniyah. Ila akhir ayat. Sadaqallahul azim wa sadaqallahun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala nawerekki teppe, appangiringeng, natolausi hadiriki yewe ibadah Jumatan. Tentu de'toni manengka to engkae hadir dipatuli ri bona yewe lino. Nahadirikiwi gau mappakkuwa. Yang kita lihat, hadirin yang kami muliakan, mega mupa makkekkue sibuk ri pasae, sibuk ri kantoro'e, sibuk ri jama-jamanna demi untuk penuhi atau penuhi. Tapi dia tentu sebagai terima kasihta, amaccangetta sukkuru ri Puang Allah Ta'ala sampai iya manenna ro gau'e mampu matenni lewaiwi, mampuki seimbangkangi, jaji mato pasata, jaji mato kantorotta, jaji mato ya dare-daretta, aggarungetta, nato hadir ri lalenna iye. Tentu napakalebbiki Puang Allah Ta'ala. Pada toa narampe Puang Allah Ta'ala, ya, lalenna seddi hadis kursi. Innallaha qad ihtarama minal ayyam. Majeppunna Puang Allah Ta'ala napattentui esso-esso malebbi'e. Ai al-yaumul jum'ati, essona Juma'a. Gangkanna makkeda Puang Allah Ta'ala ri malaika'na, "E sininna malaika'ku, lokka mungita ko mangkae ri essona Juma'a. Engkae pattunru-tunrui alena papole yaseng ibadah Jumat." Ya, mappammula-pammulanna lettu paccappurenna mattunru-tunru, khusyuk. Yakku nattutungi nasibawa parellu doang, makkeda Puang Allah Ta'ala, tarimai parellu doang. Makanya, sangatlah mulia hari ini, dan jangan sia-siakan tempat ini. Setelah pelaksanaan salat Jumat, ajak mau pergi-pergi. Kalau tidak, dari Puang Allah Ta'ala untuk melillau. Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala pulangi malaikat. Ya, nigi-nigi pappalengngi paccinna tarima parellu doang. Hadirin yang kami muliakan, tentu apa pada irita, aga pada irasakan iyewe mancaji pakkutana ri seseta. Makkeda atuo-tuongnge musti engka accappurenna. Puraki malolo nalulu macua. Pura alusu walitta nalulu makkaburu. Pura magalaki jokka nalulu ki peso. Puraki to naccappuriki yolo yasengnge amate. Itu menandakan bahwa dalam kehidupan ini mesti ada batasnya. Dena tu melo kita matteru. Makanya aja masih melo ki ya makkantoro matteru. Melo ki mappasa matteru. Melo ki mabbengku matteru. Engka batasna yasengnge atuo-tuongeng. Ya, sehingga ri laleng katoppaku iyewe, eloki palettukengngi pasenna Puang Allah Ta'ala ri iyewe aya'e mabiasa lanre yengkalinga. Aga iyaro? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hal ataka haditsul ghasyiyah." Aga nalettuki naga baretta al-ghasyiyah. Aga seng al-ghasyiyah, iyanaritu akkamekkeng lino. Nalettuki naga baretta iyaro. Engkani ga berita lettu kuini. Ternyata yakku melo itelusuri, mega lanreki berita-berita ini. Irita makkekkue, engkana anak-anak napuatani tomatoanna. Berita itu. Engkana makkekkue tomatoa pattampukiwi anakna. Berita iya. Engka anak-anak pattampuki indo'na. Berita maneng iyaro. Iyaro biasa makkedaki de tanna. Ya makkekkue tanna maneng, ya sebab engka maneng iyaro. Talle-talle ni tiolona matatta iyaro berita-berita makkekkue. Magi naparengngerangi Puang Allah Ta'ala iyewe, nasaba engka dua passaleng perlu isikapi narekko kamu di lino matu. Makkeda aga perlu isikapi? Pertama, yakko kamu di lino, naseng Puang Allah Ta'ala, "Wujuhu yawma idzin khasyi'ah." Yakko kamu ri lino matu, engkana tau wujuhun yawma idzin khasyi'ah, iyaro tappanaro, rupannaro, ya khasyi'ah, cannunnu. Ya, pappadai to de gaga duina, to de gaga angke'na, to de cannunnu matu. Pappada ko to bangkaro'e. Ya. Iyanaro namasuk Puang Allah Ta'ala, ya wujuhu yawma idzin khasyi'ah, esso ri munri matu engka seddi kelompok khasyi'ah, to de cannunnu. Tapi di balik daripada itu, ada juga kelompok yang menggembirakan. Kelompok yang mana itu? Ya, dari ayat selanjutnya, narapi Allah Ta'ala, "Wujuhu yawmaidzin na'imah." Engka to seddi kelompok toli maca rio-rio. Toli manyameng kininnawa ni bawang. Mario mani pale wettuero. Ya, yakko pale misseng lalenna makkeda toli callunnu ibelai iyaro. Iyana melo palettukeng iya. Ketika kita buka tafsir penjelasan ulama kita, niga naro kelompok namassu callunnu. Narampe anregurutta, iyaro tamae kelompok callunnu, iyanaro tau engkae massekale. Iwerengngi wettu Puang Allah Ta'ala, ya, liwe' lebbi 60 taung, 70 taung iwerengngi Puang Allah Ta'ala, 40 taung. Tapi aga najama, hanya dorakami mawang, callunnu. Toni makkeda akkullena. Dena mani gaga tolong iya. Dena gaga tolong. Toni callunnu mani bawang. Engka to kelompok callunnu, hadirin, callunnu nasaba mega tosi, ya, amalana napapole, ya, ku kasumbangi masumbang. Ya, engka wettu massempajang, massempajang. Engka papole deceng, papole deceng. Tapi callunnu nasaba degaga wassele'na. Ya, degaga, degaga, degaga faktor kemana? Selama mampu ya, nasaba takabbur ketta, hebat tapi setting, baka-baka di cedde, kaburi rusu-rusu, biasa aku kuliah, baca degaga, degaga polisi, kemana? Baca degaga, degaga, macam mana ya tuh? Iya meni murusu. Ya, biasa di mani mati. Jadi biasa ku baca-baca apa tu, nasaba yang ya, paling, kalau ya aku tengah kampung, magalaki na murusu. Biasa ku mau baca degaga, degaga makuru. Iya, meni na makuru. Hati-hati. Ya, biasa di mani. Tuh, mati matu, cari. Yang kedua, ada sih malasa. Ada tuh sih malasa, mati mati. Yalengngi to mabala iwade, tapi ipajari mato tinna. Biasa iwade makkeda, aja murewa telu. Biasa parasa sappa. Biasa pada masa Palestina ini banyak yang berada di dekat lampu merah. Biasa polik kan. Ada cewek, majami pakai. Bilang, majami. Ya, kedua, kedua kali sedia berapa? Dia ketemu kita ki. Napassa passu dompe na berang. Ya matu tappassa maneng. To matu modelena callunnu maneng ma. Apalagi ku mabbereki, melo pi irita. Maka to ku memang bere melo pi irita. Ya ku mega tau. Ya mega katu nasumbangi. Ya ku mega katu nasumbangi. Pada kalabenna to massempajangnge. Massempajang, mega to mitai sukku baca-bacana. Wah, teku baca-bacana. Ya ku parku nara 15 menit. Tapi ku dia ada to massempajang. Ya kan to mappakkuero, callunnu to makku modelena. Ya, ya lo kelompok callunnu, elo tiga callunnu. Engka to kelompok callunnu, memang de metto gaga amala'na najama. Nasessekali. Makkeda bacana katu maro sempajakku ro, katu more reke. Callunnu. Ya tosi to caddio-dio, hadirin, caddio-dio, menyebut nyawa, nasaba kani terbayang ni ke surga. Aga putri makkuro. Mitani appalanna ri solo, namuni sumuro ke massempajang. Assara nasara jama-jama. Engkani wassenna ri solo. Jadi, aku maresoki itu, lolongki deceng. Aja tu makkeda maresoka makecce pabosi. Pada pabosi, pada ilului. Caddioroni, ulurungi massiri. Iyaro to engkae massumbang nasaba maperri'i, iya, naka massumbang illasi mabbere, mitani wassele, nakadi wasselemu. To iya engkae bantui to matoanna, Kita toni wasselena caddi orang itu mappakkuero. Iyanaro kelompok-kelompok paling sappa maneng. Kelompok iya engkae papole deceng maega, nitani caddi-rio. Iyanaro tafsiri anre gurutta, lolongeng kenikmatan-kenikmatan nyameng mani bawang. Pappinyamenna Puang Allah Ta'ala naitani. Mamuare kata bocor kuliah, mancaji pappangessiriwi untuk sappai laleng salama lino akhiratta, utamana molo yasengnge ya agama lino, tentu engka persiapan-persiapan acaddirengenna Puang Allah Ta'ala simata dan simata. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Hatta wa mana asma wa sajar. La ilaha illallah wahdahu qahhar. Muhammadan abduhu wa rasuluhu mab'uts rahmatan lil alamin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun al-hadirun, wa tawakkal ala Allah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma inna Allaha wa rasulahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Alamin innaka Hamidum Majid. Warḍallahu 'an arba'atil khulafa'ir rasyidin, Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa baqi sahabati wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma anzil rahmat wal barakah fi hadhihi jam'iyatil mubarak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Terima kasih yang sudah setia menonton di Elias Channel. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.